Txom nyem, txom nyem hnub no peb hais ne. Hnub no, lub no yog no lub ntag na. Lub no yog koj txiv ntxawm lub ntag. Hnub no tauj qaug tauj ya tag li na, xis nyas lov tag li na, ho noj noj looj xoob tej. Ho muaj tej lub twb tsis muaj daim npog na. Saib cov no na, hnub no yog de taib. Hnub no yog mus tsa npua muaj na. Noj hu tej miv taw hnub no. Lub no npim oo thwm mas lub no nqa hwj kais nrog nraim na. Sab nthem na. Npias xub nkauj no. Npias xub. Tag li. Lub no sab dua lub no, lub no nyob yuav tag. Yog kev tsis tshua vees tes qaug tawv tag. Lub no xyoo twg los li lub no. Tsis muaj dag kis thiab no. Kwv tij lom zem tiag tiag xyoo no. Xyoo no zos no Yamaha txheb ib mawj ne. Khwv tiag tiag xyoo no. Tsis muaj Hawaii hab peb no. Lub no tes hais cas no. Hais cas muaj lub hwj kais nrog nraim. Peb mus saib cov nplej saib tau npaum twg, lub no peb tsheb tej los tag tsheb qaug tawg tag li. Ub, ntau tsis ntau li lawm. Nyob toj siab no mas nej tsum los nyob toj siab no thiaj li khwv tau nplej li no na. Saum nthab twb muaj ntau na. Ha, ua ncho pa ntawd tsis pom. Ua ncho pa, kom kua twb tsis pom phua ne. Ua yog tiag, txias pab. Saib hnub no peb hais tas puas txawm teev, puas thaum 6 teev hais txog 3 teev. Tag kis no sawv ntxov no no, sawv daws tuaj nrog ua tuaj noj nqaij na. Xwm kum na, xwm kum qaib na. Loo xoob ntxuav no yuav hais. Ntau nthe tias peb hais no, nthab tim ub nthab tim no los muaj no. Saum nthab no twb puv tag, no twb puv tag, hauv tsev tseem ib tag, hauv no thiab tseem ib tag qhov rooj tom no thiab. Ntau dua tias xyoo no xwb.